алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чи Куьредин тавханадиз мугьман хьана чи кӀвалахдин юлдаш, алатай йисуз Лезги газетди хуьруьн виридалай хъсан корреспондент, мухбир лагьана тӀвар къачур, Куьредин хабарар газетдин жавабдар секретарь, гзаф яшара Лезги газетдихъ галаз, райондин газетдихъ галаз бегьерлудаказ кӀвалахзавай Хазран Гьажибалаевич Кьасумов. Квез хвашкалди, Хазран стха. Гьуьрметлу тамашачияр, куьн рикӀел хкиз кӀанзава, Хазран Гьажибалаевич Лезги газетда кӀвалахиз 30 йисалай артух я. Ада гьакӀни гьа ихьтин кӀвалах тухузва лезги вири СМИ-рихъ галаз, неинки печатдин, гьакӀ, цӀи Хазран Гьажибалаевичан 65 йис жезва, вичин вири уьмуьр чи лезги прессадиз бахшнавай кас, ам са шумуд сеферда Лезги газетдин премийрин, грамотайрин лайихлу работник я. Адаз Дагъустан Республикадин культурадин, гьакӀ информациядин министерствойрин грамотаярни ава, райондин администрациядин грамотаярни авазва. Къе Хазран муаллим атанва чи студиядиз, чна са жуьре квехъ галаз и ясарин нетижаяр кьада, Хазран муаллим. Хазран муаллим, чаз и аквазва куь вилик, журналистикадал алава яз куь шииратдални машгъул я, гъвечӀи-гъвечӀи ихьтин гьикаЯярни кхьизва, мезелаяр кхьизва, гьабурун нетижаяр чаз и столдал аквазва, чи кӀелзавай ксарал абур агакьнава. ЯтӀани чун хквен сифте кьилел, чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, са девирда чун аялар тир вахтунда Хазран муаллимдихъ галаз чун юкьвар кьаз райондин соревнованийрани жедай тир. Ахпа гьадалай кьулухъ чи арада авай алакъаяр къени амазма, абур сих я, гила чна са, лугьудайвал, са тавханада, са кухняда кӀвалахзава. Хазран муаллим, куь литературадиз, журналистикадиз атункай сифте камар рикӀел хкин. И журналистикадин яратмишунрин рекьиз атункай ихьтин ихтилат кутала, жув жуваз ихьтин чи хьайи вахтунлай завай лагьайтӀани жеда хьи, зи рикӀ хьайиди я и газетрал, журналрал, ктабрал. Зун 1948 лагьай йисуз дидедиз хьайиди я зун, Етим Эминан ватан тир Ялцугърин хуьре. За жув яш тир акъатайла, и литературадин рекьиз кам вегьейла, за жуваз вад фикирни ийизва хьи, ман, Етим Эмин акъатай хуьре, Етим Эмин къекъвей куьчейра, гьада яд хвайи булахрай яд хвайи кас яз, зун мягьтел туш и рекьиз желб авунал. За гьамиша фикирзавайди я ман, яраб-лугьузвайди за, и журналиствилин кӀвалах хьаначиртӀа, за уьмуьрда вуч кӀвалах ийидайтӀа. За и редакциядиз къведалди тавур кӀвалах амай туш, производствода сад-кьве юкъуз патарални фена. Ну, яргъал йисара за кӀвалах авур туш, гьи иди хел, гьи рехъ кьуртӀани, са йис, кьве йис, пуд йис. Ахпа Ялцугъри хуьряй чун сифте школадиз гьана фейиди я, ахпа хуьрер дагъ патан эвичӀна Эминхуьруьз, вад-ругуд хуьр аламиша тир, гила тахьай хьанва Эминхуьр. Эминхуьруьн школада кӀелдай вахтунда за башламишайди я гьа школадин уьмуьрдикай, жувахъ галаз хъсандиз кӀелзавай аялрикай, и спортдин гъвечӀи турниррикай гъвечӀи-гъвечӀи информацияр кхьиз. 1973 лагьай йисуз за кӀелзавай ругуд лагьай классда. Гьа сифте кхьей гъвечӀи кьве цӀар тир гьамни авайди, Эминхуьруьн школада курс хьана, Аламишдин школада. Асаханов Гьажимета сад лагьай чка кьуна, и кьве цӀарцӀикай гъвечӀи информация. Гьанлай яваш-яваш башламишайди. Гьа школада кӀелдайла, гьа ругуд лагьай классда кӀелзавай аял яз, заз и райондин газетди хуьрерин мухбиррин совещаниедиз эверайди. Гьам зи рикӀелай са вахтундани фидач, атайлани авайбур вири чӀехи яшдин инсанар тир. Ирид лагьай класс. Ругуд лагьай классда авайла. Ругуд лагьай классда совещаниеда иштиракайди я за. Ина заз 2 манат пулни гайиди я, активно иштиракзава лугьуз. Цавух кьурди за 2 манат пулни гайила. Макъалаяр кхьизва за, къвердавай а кӀвалах артухарна. Ну, заз ихьтин школадилай гуьгъуьниз армиядин жергейра авайлани за военный округдин Тбилисда Ленинское знамя газетдин военный корреспондент яз хьана. За гьана са ихьтин смена 8 лугьуз гъвечӀи аппаратар аваз, гьабурни къачуна за. Гьадал гьа шикилар ийиз чирна яваш-явашдиз. Армиядай хтайла, лугьун за квез, заз ихьтин кӀелдай мумкинвал хьанач, хизандин гьал ихьтин мумкинвал ганач заз кӀелдай. Ахпа башламишна кӀвалахиз производствода. Гьа кӀвалахдай вахтундани совхозда, ма? Совхозда. Газетдикай за, са газет хтана заз, райондин газет, «Коммунизмдин гатфар». Зи тӀвар такуртӀа, заз са жуьре жедай гьакӀа. Гьа и «Коммунист» газетдин, гила «Лезги газет» хьанвайди. Яваш-яваш кхьиз башламишна за. Гьа и юмордин гьикаярни гъвечӀи-гъвечӀибур за школадамаз башламишайди кхьиз. Ахпа за чиз квез гьа и рехъ кӀанрай касни ава, вучиз лагьайтӀа гьа и кӀвалахдиз кам вегьин патал са ни ятӀани хъуьн кутун кӀанда, рум гана кӀанда, за чиз муаллимар, дустар, мумкин, са маса чӀехи ксарни хьун мумкин. Мирзо стха, за гьа школада кӀелдай лагьана башламишайла, авай тир гьана ЦӀийи Макьархуьряй къузвай Багьаудин Абдурагьманов, школадин директор тир, гьада хъсан кхьинардай газетдиз. И Жамалдин Асалиев, муаллимни тир школадин директорни хьайиди, Жафер Пирмегьамедов. Ну, пуд-кьуд муаллим авай чи школада кхьизвай. Гьабуруз яваш-явашди, атӀа абур чеб чӀалан муаллимарни тир, урус чӀалан, лезги чӀалан. За гьабурни кӀелиз, гьакӀ яваш-яваш, яваш гьаник кутурди. Ахпа заз 1990 лагьай йисан и сифте кьиле январдин вацра Муталибов Сейфудин Мегьамедовича, и райондин газетдин редактор тир. Гьа касди эверна заз, вун иниз хтана кӀанда газетдиз. Жуваз дуьз лагьайтӀа, ихьтин къурху кичӀевални ава, ам высшее образование къачуз хьанвач, кӀвалах жедан лагьана. А Сейфудин халуди зун инанмишарна хьи, кӀвалах жедайди хьиз. Гьа са варз хьана иниз къвез заз, вадни райкомда ахтармишзава. Кьвед-пуд кас авай чун гъана ахтармишзавайбур. И хуьруьз, а хуьруьз ракъурайла, гьа райкомдин секретаризни за кхьей макъалаяр бегенмиш хьана, кьабулна. За гьамиша гьинал хьайитӀани, за журналиствилин вилик финиз куьмек гайиди и районда и Сейфудин Муталибов я. Заз гзафбуру лугьун ийида, мун вада производствода хкана, ну, къуллугъдал эцигна, ваз ама на тӀвар кьазвайди туш лугьуз за. Гьада зун аял чӀавалай жуван рикӀе авай мурадив агакьарна. За лугьузва, журналист хьаначиртӀа, за чидач за вуч кӀвалахдайтӀа, кагь ина, кагь ана жедай тир. Мад ваз хъсандиз чиз вун ЦӀийи Макьарилай инал къвез хъфизва. Зун 33 йис я Эминхуьряй къвез, Кьасумхуьрел и хъфиз. ХъуьтӀуьзни, гатузни, марфавални, машинда хьайи йикъарни авайди я. Иниз атана, ина КӀварчагъиз, Гъетягъиз, и хуьрериз, гила чаз и къуллугъдин машин хьанвайди. Зун ина КӀварчагъиз фидайла, Курхуьрел хъфидай зун, рекьяй гьалтзавай машинда аваз. Гьа тамаркай агъуз фидай, гьаниз, Гъетягъиз, фена зун нисиндал хквендай. Яни рикӀ алай кӀвалахди заз ихьтин кагьулвал фидач лугьун чидай тушир заз. Фейи хуьрерай за са макъала чкӀана, за кьвед-пуд макъала гьазурна хквезвай. Ихьтин, ам авайди я, ибара лугьуда на, дасик ятӀани урус чӀалай чи чӀалаз, куьне лугьузва, журналиствал къуллугъ хьиз. Урусри лугьуда, журналиста ноги кормят, яни кӀвачери ем гузвайди я журналистдиз. Гьавиляй къекъвена ихьтин зегьмет алай кӀвалах тирвиляй арадал къвезвай журналистни. Инал Мирзо стха, на лагьана, и къуьн кутур кас авани лагьана, гьелбетда, къуьн кутур кас авачиз жедай туш. И пулунин такьатрал куьмек гун герек туш, и талка тавун туш. Мецелди са ширин гафуналди лугьуни ва къуват кутазвайди. Руьгь кутазма. Инал за гила вун лугьузвач, рагьмет хьайи ви дах Абдулбери Магьмудов, зун школада авайла, ам атана совхоз конторадиз, ам Лезги газет корреспондент тир, Коммунист газетдин. Атана, ваз лагьана са писатель атана эверзава. Заз гила Абдулбари Магьмудов чизва макъалайрин тӀварар, икӀ патавай хьун чидачир заз. ФейитӀани, вун я хазран, заз зун я. Свас ацукьна кабинетда са 20 минут кьван хьанач гьанал ихтилатариз. Чан хва, икӀ кхьихь, икӀ ая, ихьтин кхьихь, гьадаз ахьтин несигьатар гана. За ваз лугьун и гафуни хиве кьан. Инаг заз хъфизва ман школадиз, Абдулбари халудихъ ихтилатар авуна. За хъфидай рекье лугьузва, я, ида за чириз, завай кхьиз жезвачирни, гьа аял вахтарни ман. Заз Абдулбари Магьмудова гьа вахтунда гайи несигьатар, къе жув, гьа, залай вахтунда жегьил тир мумкин. Къе за абурукай менфят къачузва кхьин къайда. АтӀа Лезги газет хъсан авай журналистар авай тир, Къайибхан Къайибханов. Атанмазди Арламишди чи анал къведа. Далгат Гьарунов ва фотокорреспондент. Вири тӀварар кьаз жедач за. Изи хуьруьн Алавдин Гьамидов. Хтанмазди къуншийриз, хуьруьнвийриз къведайди. Куьмек гайи ксар заз гзаф хьайиди. Гьа гила авайди Лезги газетда авай Мегьамед Ибрагьимов кьиле аваз, вири жувахъ стхаяр, вахар хьиз коллективни. И чи райондин газетдиз куьмек гайибур гьа инал хьайиди. А вахтунда Ихьтин еке яшда авай итимар авай тир: Алибег Алибегов, Шагьабудин Шихбабаев, Мегьамед-Гьади Садикьов, ну, вот вири тӀварар кьаз жедач, Абдусамед Гьабибуллаев, жуван бубад къат авай итимар тир. Чан хва, икӀ кхьихь, икӀ кхьихь лугьуз, гьабуруни заз еке тир куьмек гайиди, лувар кутурди зак. Ахпа яваш-яваш зун элячӀна, и абур кхьинизна, юморар. Зи яратмишунра за кьве ктаб шиирбурни ава, ну, зи асул моя юморескаяр я. Инал гъвечӀи абурла им ирид лагьай ктаб и йикъара акъуднавайди, «Цуькверин кӀунтӀ» лугьуз. И 15-20 йикъан вилик акъуднавайди я. Куьредин ярар меденият культурадин центради. За гаф кватай чкадал Агьмедпаша Агьмедпашаевазни лугьузва чухсагъул. И ктабдиз редакторвал Асият Мусаевнади, чи редактордизни, вири амай юлдашдизни чухсагъул лугьузва. Яваш-яваш зун элячӀна ктабрал кхьинал. Хазран муаллим, чаз чизва, куь журналиствилин кӀвалах чизва, куь макъалаяр чна гьар газетда кӀелзава. ЯтӀани куь, инал лагьайвал, гъвечӀи мезелийрилай атана яваш-яваш гьикаятдиз, шииратдиз. Куь гьа и терефризни килигин ва мад сефер рикӀел хкин, кӀелин са шумуд шей куь яратмишунрикай. Ида ктабрикайни терезарни герек къведа, им сифте акъатай ктаб я, 2011 лагьай йисуз. Ахпа акъатна «Ша, хъуьрен дустар». И тӀварар чпи лугьузва, ибур юмордин гьикаяяр я. «Зи гьевес, зи айгьам». Ибур шиирар я, ина сатирадин шиирар ава, и кьвед басниярни ава. Вири ибур, «Цуькверин кӀунтӀ», «Йифен зенг», ибур вири ихьтин сатирадин, юмордин шейэр я. Ахъа са, и юмордин шейэр лугьудайла, ибур чӀехи пай заз акур, кьилел атай, ихьтин ван хьайи крар я ман. Мисал яз, вини Ялцугърин хуьряй 1966 лагьай йисуз хуьр эвичӀзава Аламишиниз, гила Эминхуьр хьанвай чкадиз. Гьа вахтунда Урусатдай атанвай тир, машинар ганвай тир, атӀа Краснодарский крайда, Ставропольда, ина шейэр хкидай куьмек гун патахъай иниз, чаз шейэр хкиз хуьруьнвийриз. Ина гьана хьайи кӀвалах ина, кӀелин гила ман. Виниз-виниз рагалай гъуз. Им 1966 лагьай йисуз Кьиблепатан Дагъустанда чилер зурзуникди Ялцугърин хуьруьн жемят Аламишиниз куьч жедай вахтунда хьайи кар я. Гьа вахтунда дагълух хуьрерай агьалийриз шейэр, мал-лапаг хкунин карда Урусатдай атанвай шофёрри куьмекар гузвай. Краснодардай атанвай Ивана Ялцугърин хуьруьз ийизвайди сифте рейс тир. Ада къене чурун патал са яшлу итимни акьахна машинда. Арагърин вацӀай экъечӀна са 3-4 километр винелди хъфейла, Рагарин хев лугьудай хата тиквал къекъуьн квай чка авайди я. Рагал агакьнамазни машин эрчӀи патахъ винелди гьалун лазим я, агъа пад чархун кӀам я. Рагал агакьайла, Ивана машин винелди гьалун патал кабинада ацукьнавай Ялцугъиди виниз, виниз лугьуда. Иваназ виниз лагьайди хьиз хьана, ада машиндин рул чапла патахъ элкъуьрна. Машин рагалай агъуз аватна. Гена Аллагьдиз шукур, хата-бала хьанач, лугьуда хьи, Ялцугърин сергьятда инсанар хата-баладикай чӀуру хуьруьн пӀире хуьзвайди я. Ида виниз, виниз лагьайди машин агъадихъ элкъуьрна вегьенална агъуз. Ава ихтилатни чи халкьдиз эвен ава, мумкин, гьа и кӀвалах себеб яз. Бес и кӀвалахар жезва, ахпа ибур чкӀизвайди гьар са чи хуьре хьайи, са датӀана хьайиди лугьуз. Чи вини Ялцугърин хуьре авай тир Мегьтихан халу лугьуз, амма и хуьруьз атайла заз хъсандиз чида. Гьадак вири хьтин пешер квай тир, къванци устӀар тир, харат устӀар тир, вири пешер квай устӀар тир. А хуьруьз къвезва са машин, гьа вахтунда машинар акъатнавай вахтар я. Машин атайла, хутӀ хьиз кӀан хьана машин шофёрдиз, хутӀ акъвазвач. Ручка тунни элкъуьрзава, элкъуьрзава, машин хутӀ акъвазвач. Шофёрни са зукдиз хьана машин гъавурда авачирди, хуьруьнвийриз чизвай туш. Ахпа сад лугьуда, я гадаяр, бес и Мегьтихандиз чна эверин, ам вири устӀар итим я. Бес гьадан кьил акъатиз жеда машиндани. Мегьтихан къвезва инал, рагьмет хьуй вичиз, хъсан итим тир. АтӀанни машиндал къвезва, килигзава, борт ханва санлай тахтад кӀус. Идани устӀар итим фена санлай тахтад кӀус атӀана, атӀанвайди акъудзава кӀус, гьанал яхъзава. Килигвал хутӀ акъатайтӀа, ручка тунни хутӀ акъвазва. Ана машин бензин переливатьнавай, вуч хьанвай тиртӀа, хутӀ акъвазва. Ибур жезвай кӀвалахар я. Ни и Эминхуьре, анал са кьуд-пуд йисан вилик къвезва картуфар маса гуз са газел гваз. Атана гула алтӀуш, гудай шей алтӀушзавайди. А зи къунши дишегьли къвезва, куьн стха лугьузва картуфар. Ида 9 манат. Я лугьузва, накьни вилик къвезни 10 манатдай атана картуфар на вучиз кӀуьдай гузвайди я? АтӀа ман митӀвал жезва ман, я хала, накь 10-дай тир, за кӀуьдай гуда. Я, хъфизва им, мешокни галаз атанвайди я къачуз. Я хала лугьузва, ваз 10-дай кӀанзаватӀа къачу. Къачуна, ама лап каждый кӀвализ яна хъфена. МуьгьтелтӀа хьанатӀа машин гвайдини, пакет кьвед-пуд йикъалай гьалт хъийиз хтана, ма, за идаз хабар кьазва, на им вуч кӀвалах тир авурди. Валлагь лугьузва, кӀвализ хъфена зи кьилин са жуьре хьана лугьузва. Ина гьадакай кхьена, инал ава гьахьтинбур. Хайи кӀвалахар я ман. И гъвечӀи мезелийризни са вил хъийигъин чна, вучиз лагьайтӀа абур куьруь-куьруь, но мана авай шейэр ава. Ида мана авай гила. Тайсон лезги юлдаш ма. Тур, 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 тур. Тайсон лезги юлдаш, им атӀа за Дагъустанда радиора амаз лезги чӀалан передачаяр, за гьаниз гана, им гьанани гана абур ихьтин, сцена хьтин туькӀуьрна, гьанани гайиди. Чи адет я ман, чи лезгийри асул гьисабдай хьтин кинора акур тӀварар, атӀа даже вацӀарин, гьуьлерин тӀварар квез эцигзава. Анжах лезгийриз я. Лезгийриз хас кӀвалах я. Не эцигзава, Тайсон лугьудай са гада аялдал тӀвар эцигнава. А хкведалди атӀуз машинда аваз, кьурухда кьунвайди дидеди шехьзавалда. Шехьмир, чан хва, Тайсон. Тайсон хъсан гада аял лугьузва ман. А са кьулухъ ацукьнавай яш хьанвай итимдиз муьгьтел жезва ман. Я хтулар лугьузва, куьне малаикди аялдиз вучиз лакӀабар лугьузвайди, Тайсон лугьуз. За Тайсон лугьуз, Тайсон. Тайсон. Гала хквена дидеди лугьузвалда, Тайсон туш, Тайсон я, дуьньядин чемпион я, чаз чи аялдикайни Тайсон хьтин хьана кӀанзава, гьакӀ хьана чидал Тайсон эцигнавайди. Ихьтин хайи кӀвалахар, ван хьайи абур, писателдин кӀвалах язва, тӀимил ихьтин ранг яхъ авуна, халкьдин вилик гъун. ГьакӀ хьана, Гила чун шиирриз килигдани куьн? Валлагь, шиирар, залатӀани кьве шиир ава зи, кьве ктаб шиирар кхьенвайбур. И зи кӀуьд булах лугьуз, им заз рикӀиз тӀимил кьван чими я и ктаб, ам муькуьбурни чими я. Вучиз лагьайтӀа, им, и ктаб асул гьисабда алакъалу я Етим Эминан тӀварцӀихъ галаз, гьа Етим Эминан жуван хайи хуьр Ялцугърин хуьруьхъ галаз. Зи кӀуьд булах лугьуз, а Ялцугърин хуьр синел алай хуьр ятӀани, 18 булах гьана агъсакъалри лугьудай хьтин адетдин булахар 18 авалда. Гьабурукай сад язва и зи кӀуьдин булах. За гьадалай башламишзава, ина и ктабда гьатнавайди я, яда, за 2019 лагьай йисуз районда 90 йис хьайила кхьейди я, ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал лагьана. 32 куплет хьанва ина бенд. ГьакӀ шиирни гьатнава ина. Ахпа чи райондин Куьредин хабарар газетдин 90 йис хьайила за ам Куьредин хабарар лугьудай шиир кхьена, 28 бенд ава ина. Гьамни гьатнава ина. Хъсан шиирар хьайиди я. На гьа, абур даже райондиз кхьейди, флешмобар авуна, аялрини кӀелна, за гьакӀ, за шадни хьана, бегалмишни хьана. Зи кӀуьд булах им гьа Етимин кӀвалерилай виниз са 300 метрдин гьанал хкатзавай булах я и зи кӀуьд булах. Адан Гъалиб Садикьиди абуру акъудай ктабрик хьиз хьуй, Хатун булахдал рикӀ алай тир лугьуз. Ну, гьамни хъсан къайдада авай булах я. Ну, зи кӀуьд булахни идан кӀанда, ну, патав гвай булахрикай сад я ман. Гила гьа булахди яд кас амачтӀани, яд хквезва, булахди вичин рехъ давамарзава. Зи кӀуьд булах. Куьгьне хуьруьн юкьни-юкьвал алай булах гьикӀ я ви гьал, зун кьил чӀугваз хтанва вал, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Ширширдин ван хьайила ви, рикӀ гьиссерив ацӀана зи, вуч ширин я хайи ери, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Тамун гапӀал бине хьанвай, яд михьи я, дадни галай, тариф тавун жедан завай, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Эминазни тир вун масан, чӀал кхьенай гьакьван хъсан, туьквезбаназ хьайи дарман, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Гвазвай вичив назни дамах, кьуд пад язва гуьзел яйлах, ацӀурзавай кварни чанах, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Гатузни кваз мурк хьиз къайи, ийиз тахьуй ядни кьери, вун рикӀелай физвач къени, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Кумарин кӀам я ваз къунши, кас амачиз хуьр я ичӀи, кьилихъ галай тарар верхи, Ялцугъарин зи кӀуьд булах. Мус хтайтӀан хкведа эл, яргъал тадач вунез цӀигел, Ахквада ваз мелни мехъер, ялцугъарин зи кӀуьд булах, им за шаз хъфейла кхьей шиир гьа булахдал ацукьна. За инанмиш я хьи, яваш-явашни са кас хъфенва, яваш-яваш хъфидайди я, гьа ялцугърин хуьрел хьиз, амай хуьрерални чан хкведайди я, гьахьтин женнетдин багъ хьтин ерияр гадарун чиди дуьз туш. Хазран муаллим, чаз чизва, Миграрин хуьр шаиррин хуьр, Агъа СтӀалар шаиррин хуьр, са шумуд халкьдин шаирар акъатна. Эминан ватанда, Эминан са чилин инсанар я, са кӀвале инал са булахда ятар хъувунвай ксар. Исятда жегьилрик гьахьтинбур кван, гьахьтин рехъ давамардай, гьахьтин бажарагъ авай, гележег ихьтин, экуь ихьтин аялар авани чаз, вужар аватӀа ихьтин? И кхьинрин рекьяй лугьузвани, яратмишунрин кхьинрин, яратмишунрин. Хуьре исятда заз чидайди вад-ругуд кас ава ктабар акъуднавайбур, сад-кьве ктаб акъуднава, ктабар экв. За лугьузва, ну, ни и кас Ялцугърин хуьр. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район яз, Дагъустандин халкьдин шаир. Ни са, ни хьи Ялцугърин, амай хуьрерин инсанрини шиирар кхьин, яратмишунрин рекье камар къачун мягьтел жедай кӀвалах туш. СтӀал Сулейманан районда яшамиш жезвай инсан яз ада шиир, юмордин гьикая кхьин тавун, амма тежедай кӀвалах я. Авазва, ихьтин школада кӀелзавай аяларни ава, и шиирар кхьинал машгъул. За гьа школадин муаллимризни лагьайди я, чна гьабур кӀватӀна, чна вад-ругуд аялдин санал хьайитӀа ктаб акъудин лагьана. Гьа и кӀвалах гъиле кьур тир чи Сажидин Саидгьасанова. Ни заз чида хьи, са шумуд кас абурукай и муаллимриз фена лезги чӀалан, гилани яратмишунрин рекье кӀвалахзава. Лап Сажидин муаллимди кьил кутур я, баркаллу кӀвалах я, зазни ахьтин чи школайриз фена гьа рехъ давамариз фикир квазва. Хъсан фикир я, Эминан хуьре акъатна кӀанда гьелбетда, ихьтин шииратдин культурадиз, гьикӀ лугьун, майиларзавай инсанар акъатна кӀанзава, абурухъ рехъ гана кӀанзава. Куь хуьре авазва Эминан музей, маса кӀвалах тахьайтӀани, ибур вири заз чиз ихьтин рехъ гунин лишанар я. Гьа Эминан галаз алакъалу хуьруькай рахазвай ихьтин са кӀвалах ава. Чна, зун гзаф шад я, гьар йисуз шииратдин мекел авай Агъа СтӀалдал СтӀал Сулейманан сувар тухун. Има вири, неинки са шаирар, писателар, гьа гзаф халкьари и сувар агудзава. Гьа и Эминхуьрени, а хуьре сахьзамазни ина гуьзел гуьмбет ала, Етим Эминан. Лавла музей ава, хуьрел Етим Эминан тӀвар ала. Гьа хуьрени, гьар йисуз тахьайтӀани, Етим Эминан 5 йисалай хьанайтӀани, ни алай йисуз Етим Эминан 185 йис жезва. Са ихьтин мярекат тухванайтӀа, литературадин мярекат хуьре, гьада ихьтин жегьилриз гьевес кутадай и яратмишунрин рекье вилик физ. Ам, гьелбетда, ам са райондин руководстводилай аслу кӀвалах туш, амма тӀа республикадин дережада, министерстводин, ана авазва ихьтин писателрин союз, гьабуру гьа кӀвалахдиз фикир ганайтӀа, Етим мярекатар 5 йисалай тухузрайтӀани хъсан жеда. Заз чиз, Хазран стха, цӀи гьахьтин мярекат, еке мярекат тухуда, тухун чи буржарикайни я. ГьакӀа гьам са министерстводин хьиз, хуьруьн администрациядин, жемятдин, райондин администрациядин, меценатар, хуьрехъди такьаткарбур авазва. Гьабуру кӀвалахарни, гьабуру куьмек гудайди, заз чизва, Эминан ахтармишунар гзаф тухузва, авазва абур. Генани Эмин чир жез чи халкьдиз. Мансур Куьревиди лап баркаллу кӀвалах тухуз, еке кӀвалах тухуз, лап илимдин еке кӀвалах гъиле кьунвайди касди, аферин гьа касдизни. Хазран муаллим, 65 йис жез. Има кхьизвай касдиз, заз чиз, гзафни туш. Чагъинда вахт. Гележег гьикӀ акваз? Вуч планар ава? Валлагь, икӀ яратмишунрин рекье авай касдиз фикирар гзаф авайди я. Заз и ктабрин патахъай, за ихьтин машгьур ксарикай кхьенвайди я, чи районда акъатай, лап машгьур ксар, абурукай газетриз акъатайбурни, акъат тавурбурни. Гьабур са газетра аваз зи материалар. Заз кӀанзава гьабур авай са ктаб акъуднайтӀа. Ну, а ктаб акъудун патахъай са еке пулунин такьатар герек я. ГьакӀ пулун ихьтин юморескайрин кьве ктабдин набор ава за сад кӀвалах. Сад, гьихьтин са ктаб жеда шиирар авай. Ну, и ктабни за цуькверин кӀунтӀна, им заз акъудиз кӀанзавай тир жуван и 65 йисахъ алакъалу 10 форматдин ктаб. Мад лугьузва хьи, гьа пулунин такьатдихъ галаз алакъалу яз ихьтин гъвечӀи ктаб акъудиз мажбур жезва. Са вахтунда ихьтин дагъдин вацӀ гьикӀ я, Амма вичин ери къачуна физвайди я, шаир, журналистни гьакӀ я. Гьамни са вахтунда санал акъваздайди туш, гьада вичин рехъ давамардайди я. Зи фикирни, гьам и газетда, гьам ихьтин писателвилин рекьихъда рехъ давамарун я. Килигин вуч жедатӀа, вахтуни къалурда. Чухсагъул, Хазран Гаджибалаевич, чна умуд ийизва куьне ина лагьайвал и гъайи гекъигун вацӀухъ. Амма арандиз эвичӀайла гьяркьуь жеда, дерин жеда, адан къуватни артух жеда, заз чиз, и яшар хьуникди квезни гьахьтин тежриба артух жезва. Къуй куь вилик квай месэлаяр, фикирда авай кӀвалахар вири кьилиз акъатрай, квез алукьзавай 65 йисан юбилей мубаракрай. Хизанда, кӀвалахда агалкьунар хьуй, сагърай куьн. Чухсагъул. Чаз такӀан я куь и тавханада, лап хъсан кӀвалах хьанва ихьтин тавхана тешкилна. Иниз къвезвайбур ихьтин хуш майилар ава, хъсан ниятар ава, чпихъ ихьтин алакьунар ава, чпи гъиликай романар хкатнавай инсанар атурай, чухсагъул квезни. Амин.